на всякий случай олу-кх. Вахча ала хӀума ца элар аьлла, вевза-везачо бехк баккхахь аьлла. Гендарг вахийта бохуш цигахь, цигара, цигахь Ӏаш волу цхьацца накъостий бара соьга дукха хенахь дуьйна бохуш. ТӀаккха кхана, 14 марта, 14 мартехь ду и барт даьлча, новкъа дагахь ву, оцу минуткера торговый центр хьалхара и стоянкера. ТӀаккха масне хуьлу. Цхьа вевза-везарг ша шега хӀунда ца эларахь, ша вогӀур-могӀур аьлла, цхьа хилахь а аьлла. Цунна баха, со цкъа а хилла вац Гендаргнахь, Ножой-Юртовский район ю, со цкъа а хилла вац. ЧӀогӀа хаза дам ду цигахь дуй хаьа суна. ТӀаккха ло дӀадалале аьлла, вахча дика хир дара аьлла, кхана иштта ваха воллу. ТӀаккха кхана гӀуллакх хилахь, Дала мукъалахь, цигара прямой эфире хьожур ву со. Дала аьтту бойла дика. Соьца машен чохь цхьаьна ван дагадагӀа, тӀаккха Ӏуьйранна барт даьлча минутка йолчу хӀера оцу, торговый центр минутка йолчу цига остановкера, автостоянкера дӀагӀур ву. Но единственное, машен чохь соьца меттиг хир яц, накъостий хир бу-кх. ТӀаккха, если что, валлалц шен машенахь вогӀур ву. Дала аьтту бойла, Ӏадика йойла шу. Салам деллачаьрга массаьрга, ва Ӏалайкум ассалам, салам хьаийца шуна. Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла. Кхана Дала мукъалахь цигара гӀуллакх хилахь прямой эфире хьожур ву, ца хилахь тӀаккха съёмкаш йина гайта хьожур ву шуна.